Ce matin-là, j'étais sorti avec mon appareil photo, espérant saisir la beauté étrange de la ville endormie, vidée de ses habitants comme figée hors du temps. L'aube jetait une lumière pâle sur les immeubles, et l'absence de bruit me donnait la sensation d'être le dernier survivant d'un monde oublié. J'ai commencé à photographier les bâtiments, fasciné par la géométrie des fenêtres noires, qui semblaient m'épier en silence. C'est alors que j'ai remarqué un détail troublant: derrière chaque vitre, une silhouette immobile se dessinait, à peine visible dans la demi-obscurité. Intrigué, j'ai zoomé sur l'une d'elles, pensant que mon esprit me jouait des tours. Mais non, il y avait bien quelque chose qui me regardait. Plus j'approchais, plus la forme devenait nette, jusqu'à ce que je distingue un visage. Mon cœur s'est arrêté un instant, c'était le mien, figé dans une expression d'effroi, comme si je m'étais surpris moi-même dans un cauchemar éveillé. Je suis passé à une autre fenêtre, puis une autre. Chaque fois, la même révélation. Tous ces doubles de moi, un par appartement. La peur s'est insinuée lentement, froide et insidieuse. J'ai voulu baisser mon appareil, mais mes mains tremblaient. Autour de moi, la ville semblait retenir son souffle, comme si chaque bâtiment attendait que je découvre un secret interdit. J'ai reculé, mais les fenêtres me suivaient du regard, mes propres yeux multipliés à l'infini, prisonniers derrière le verre. Un reflet, une hallucination? Je n'osais plus cligner des yeux de peur de rater un mouvement. Soudain, un déclic, derrière moi, le cliquetis d'un volet qu'on entrouvre. Je me suis retourné d'un bond, mais il n'y avait rien. Pourtant, sur l'écran de mon appareil, une nouvelle silhouette était apparue, plus proche cette fois, sortant de l'ombre d'une porte. Son visage était le mien, mais la grimace de terreur s'était transformée en un sourire tordu, affamé. Avant que je puisse réagir, toutes les fenêtres se sont illuminées d'un même éclat blafard, m'enfermant dans leur regard glacé. Et j'ai compris, trop tard, que ce n'était pas la ville qui me regardait. C'était moi qui l'avais réveillée.